ona ia le paia o le Palemene ae na ona ou tuuina atu lenei mataupu i le tulaga faafautuaga i lo tatou maota. E mo le silafia ua atulasi ma o loo faauau pea ona faasalalau faalau ai tele i ala ese o fesootaʻiga faaona ponei ni la fonga matuia Taufaaleaga le taʻitaʻi o le ituagai e faasaga mai i le tofi o le fonga Fetalai po le nofoa. I le puipuiga o le mamalu o le tofiga o le fonga Fetalai o le Palemene o le atunuu. O le ala tonu lea o lenei faasilasilaga mo le silafia manino o le paia o le Palemene ma le faafofoga tapuaʻi mai o lo tatou atunuu. E ui o tua atu o le maota sa faatino ai ia faasalalauga peitaʻi o le whaongaina, ua o le whaongaina le social media o te tari atu ai. E au lava ono o tari atu pei te tono le mota, au o no foia le no foa, ono tua inga Taufaaleaga e whaasanga i lo no foia o le no foa, ma le tau ave ino le tofi Fofoga Fetalai. Ua ta oto le saurotonga o le tautala e tusa mai a inga o le whawai. Peitai foi e ao na manino e leo se saulo tonga e whaatino ai lea ia te tau se tūlanga e whaatupu ai le vevesi. I le vao le istangata ma le istangata, le vātangata. Ua la lango lo tātou no nofo, ua mai atu tofi lo tātou vātapu. Ua umanatu ai, ua whao ngāre social media e whaatino se se ai lea ia te tau lea. E oso whai ai au nei ma no fōa le Palemene i le nei mataupu. E ui o tua atu le maota na lalafo ai ia whaupunga, ai lou taritonunga, tātou o taʻitaʻi o le atunu. E te tau lava o no tātou tau solomua e whaatino so se whaatinonga, e wheso taʻi ma lo tātou vala awina. I au wala e vau i ai le whaonga aina o ni le fonga po ni upo whaowinga lua, tau whai o le isi sui mamalu po le Fofoga Fetalai. Wa tātou tūla fono tū maula iti o amio tau o loa. E ta tau ona whaaloalo le isi sui su fono i le isi sui su fono. E vāsanga tutusa le lei ma la tātou wanga nu o le vātangata ma le ava whata. Tātou o matai, au taʻitaʻi fo le atunu e ala i tofi usu fono le Palemene. Ua au mai ai le whaaloalo o tātou i tūmālo ma le atunu. I le taritonu o au nei o le Fofoga Fetalai, e le lei ona o whaasao whaasalaunga sa sea le taʻitaʻi o le tuangai e whaasanga i a tia. O le Fofoga Fetalai ma le whaatautainga o le fono o le Palemene. O te leo tau fia ni o utou awanoa e sauno ai mta upu o loo whaatūlanga mo a tātou tau alamanga. O le saunoanga whaaminsta le Palemia e le mawhai o na talanoaina le taimi na Folasaga ai. O a tātou whainga ia wha Palemene a mai o na Fofoga le mota i se saunoanga whaaminsta o na whaatūlo le lafo e whaatati ai le laulau a Fono lea saunoanga whaaminsta. O le lafo e a ngai i le whata atia i le laulau a Fono. So se mata upe whata atia i le laulau a Fono e whatulanga i le pepa o ngā luenga. Mo le whaasolonga o mata upe tala noa ina ai. A e le mawhai o na tala noa ina loa i le taimi lava lea. Se i wāngana o se lafo e whaamaunia i le Palemene e talo sanga ina i se awanoa mo se tala noa ina. E nā o le paulea o le awala e mawhai ai. O le mataupu lea na e tūlai matau mwhai ma ise awanoa e tala noa i peitai e le aise isi o lau vaenga na lango ina. E le aifo ise isi o le Palemene na lango ina. O le whai unga mi o tonu la e le whaia le me te whina ngalo i ai, le anga e le o se me whina ngalo i ai le Palemene. E le o tusai ma tū la fono tū mau a le Palemene, peitai. Wa e whaasalalau whalau i tele o au tau fia wanoa tau te sauno ai. Ma ue whapea mai wa wanoa o tau te o i tu e whaasalalau ai. O wheo i aini whainga Palemene whapene. E le aini aina inga, e le aini aia inga whapena o le tātou ngā ruanga.
E se lo tula I mai finau ina ia talanoa ina lor saunoanga wha-minister le Palemene le na aso Fono. E le aise isi o lau vaenga o le Palemene, po le Palemene na I oi lo finangalo. A o lea foi o se le whaasaralaunga ua e whai e si o tato ua tonu. O te leo tau fia ni avanoa e saunoa in mota. Ai o te whamanatu atu pea tō la Fono tū mau ma whainga masani. E lima taita ina aile tato ngaluenga le mea e tala fia ngai. Ma mata upu e le tusai mata I ala o le tato ngaluenga. Ma tū la Fono tū mau. Ua umana whai unga le mauta I upu lau vale na e lafo le Palemene. O le ale tō I aise upu o le Fono Fetalai. O no lo o ia e tato tū la Fono. E le mawhai no toi tā ua se mata upo umana whai ai whai unga le Palemene Fetai. E au no o tali atu e whapea ua matua se le whaasara launga o e whai ai lunga o Port Kalame. E leo ni suanga na whaia a upo foina e la lafo I taimi o Fono. I lunga o lou no foa o lou I tū malo. E leo ni upo na whai whafoato na mota. Mo lou sila fia se I longa ua ave ese le whai longa o le pule le meis. Ma tu tonu le maota le e I o lumatu le whai lau tusi molona soa tau. O na whato a whapea lea ua mai a se whanotanga o le na aso. Whai le whai unga ia te o no tonu le maota na e la whai upu le tal whia ngai Palemene. A lea ua e whasala lau o le Palemene nei e talia so se whai tala. Tu lou le ngangana sa moa. E o lava I upu e whai le makete e moria I lava se susu Fono. Aua te tau mamaina le mamalu o le Fono o le atunu. Saunuanga I e whaasese e le atunu ma whapea ai o whainga ia le Palemene mana whai unga. O e tau whai ma whaasara lau e whapea o walu watu pongi sa I lava ma le Fofoga Fetalai tai se sea le Palemene. Ua mai mau lo whalo alo atu. E le whaia whapea nā la unga ruenga. So ia tātou te whaasese le atunu. Taluai ona o tautalangia ura palapa ele ma fo ia te au whaasara launga whapea e fou le Fofoga Fetalai whatoa whātau sang. E vai e fou se tama e le malama. O lona winga, ia e valea le Fofoga Fetalai tulou a Samoa. Ua mata ngā mata o mau alalo ina lo mātou wala au ina le tau solomua ona la lafo. Ma whaasara launga ni whaamatalanga tau whai te se le tau aveina o le fōle nei. E leo ni upu e taringo fie leanga ua tau mau alalo ina I lo utamari anga. Ua tau walea ma wha amata ngā ina a. Ai maise o lo a inga mali tū malo male lalo langi atoa. Ua au lau tai lo tangata e lea whaina. Pei tai o te awa leanga o le tū malo male atunu. Pei lea ua lava e lea lau fionga e wholonga tā aole a o winu pia iai. O upo le atunu I le tō Fetalai se ua na o tama whaingana whaata avale lana moso. A whai we manatu o vai e le lei pia ona o whapea atu. O le atoanga le nā o so si tangata soifua e vai tau mawhai. Malama tangata uma e sila fia le atua o nā o le atua o iai le poto na te lilingi mai ia I tātou teito tasi. Tātou te le maua lava le poto I so se mea a ua nā o le atua e maua ai pe ao tātou whātanga sia lana mea lofa. Lau lava le nāwa ai whātangata ia tau ai e te le o sila fia le sila mai le atua. Ia tātou tāngo fia ma o tātou whaalolo ia le no fōa le Palemene o le no fōa le atunu. O upuia e masani o nei saunua ia I mauta nei o tō whinga uma o tō whinga mai le atua. O le whaiva foi, malau ngā ruenga, malau mā whau le tua soani mai so vai. I lou talitonunga o le tua na ia tō whia. O ia foi o iai le poto e whaatino ai so vai ngā ruenga. A o lou whaamalosi whaatangata, a o lou whaamasino whaatangata o le ngā ruenga. Ma la lafo mai upu tau whai. O te langona le whapena lo tātou wala wina. O te lea man ia fo I leanga o ngana lea ti Apollo le mawai se nofo le lei o uso ma le atunu. Ua o mātau ai le social media ma awala I tua e o so whai ma iai ni foa. O ai ea o tau matua ina le maota o au tō wa fionga lava na mua I malai.
o po le atunu e le o lo leva i se mea ona iai lea o se tangata matua. E le o le telefo o tausanga o le soifua o se tangata i loa i matua. A le tō whasina sina, ma le laua o se tangata e whaapea ai o matua. Ai e manino lava i lana tō whaafari. O nā na o whaapea atu, o te whaaloalo tele i au tō wafionga. O no lo manatu tāpua inga whaafonga mai ana i o tū malo. E le mawhai foi ono ulafo atu se uputau whai po sa ngangana mātanga i se uso. Po se isi sui su fono le Palemene. Ona e mawalunga ia te au le tātou wāna nofo, ma le tau waloa le tātou walauina. E tu muau le whaaloalo le mususunga le anganga pa ia, a wāle whaafoina o le tātou ngā ruenga. O te toi whautu atu lo tātou mauta. Alo lofa matausi le file mo le tātou walauina. O tātou, o tai o le atonu. Tātou whale i neia tātou mataupu, whaatino le leile tātou ngā ruenga e mala mai, ai leo le toe o i tua le social media toe whaamatanga mai ai la tātou lava Palemene. Tātou tausi le mamalu ma le tau aloa le Palemene, lo tātou le tite le nei taimi ua whiri ai tātou le atonu. Ina nei sa whea fua le maawe ave le fua, a o se luma whaatumu i whale le tau solo mua i suus fono, i ale tūlanga o whaamalama i nā tunei. Ai pe a whai fo e li lifa sa o mai tau whaatalta noanga lau fionga le tai lo i tuangang angai, ma wa lesi whaasala lau. Olo o mai tau ina lo le whaonga ina lau mata tioata. Po lau sun class. Olo na winga lo ato o to le lau sila ma malosi o fonga. Ai ono lo nau tai le leil sila mai le atunu i lau fi au tau mole lea whaatal noanga ma le forsanga. Pei tai o mai tau ina pere no folo whaonga ina lau mata tioata. A o ese eiro no foa o whaanga soro tau al manga al Palemene. E ui e leo se mata tioata whai tau tusi e whaonga ina. I a tātou whamaumaunga. Ono manatu lea o Fono Fetalai. Se i vanga la lava o tau lima ina se whaamauninga mai se fo mai o Fofoga po mata. E te tau wai ona e whaonga ina se mata tioata a vea o se mata tioata whai tau tusi. Ono o whato ata lia lea. Ai mori taimi nei malia lo finangalo. O le ale e toi whaatanga ina le Fono Fetalai ona e toi no fo ia le foa. O loutu maa lo i te tono le Palemene. Whaatasi malau mata tioata o lo e whaonga ina. E lea whaina o lo tūlai ese malan foa, a o le usuia pe ua mai a usuia le tātou whanatanga. O whaasisi lātu le neim tā o pulo nau tā ia malu le tau aloa le Palemene iai tātou uma. Tātou lava ma malu ai, o tātou fo e tau leanga i nai lo tātou taimi le Palemene. E leo se mta upu e talanoina, a o avatu whaafautuanga mo lo tātou ma malu. O fōne nei tau sanga, i alo lofa ia i o tātou whaafou whaatasi o tātou nganga, ma i o tātou tutu whaatasi mo lo tātou valauina, ma lo ua nganga whaaloalo.